Oh, ja sam veldig dårlig była praktyce, ale sam dola wykruło wokół była, ale praktycznie in prawie szulaka była, w cecza szulsko, w 10 żywiensko lita sem, a potem zase hać do końca wuczaka w tym domie, w samstnym domie, a ja sam, myśmy trudy samo 4 generacje byli na jednym wukupaniszczu. Ja sam była ze Slenku, ze Friedel Więcyny potom. Potom jen šula od mě, jen Kliman, bo toch Klimanec, ja su też jacorach są jacorach miła, ale ten jeden je bola jako wucza matematyki działa. Ach, jena šulaka od mnie, kiż się na wystawie mnie, ta je nidom dobrała, runie takaż su oni to po abitury czynili pola nas, każ kerat nučich, a te su się złożyli abitur, a przyszli k nam jako wuczory do serbskiej wyższej szule. To jeszcze nie są ani wuczory byli, to są podla mieli wuczarstwo wukowanie w Radwoju, ale chyba nie, ja nie wiem gdzie. A runie tak są pola nas to byli czynić trudy. Jedna szulaka od mnie, ta je, also 4. generacja praktycznie, ta je, jedna szulaka, najnowsza szulaka, to nie była jeszcze dorostrzena, to tam nie była jeszcze szulaka, ta je potem jako wuczaka pola nas Mengenlehrer im Kindergarten. No, to takie witzki, das su stali.